am hay lama. Tay sa Europa. No, yung may pasin. Hello bayap song puila onorok joto nono ani kha ka hambai tinini video onorok joto nono lamsogo bayap song tinini video chung saiman lainai thangnai tipra idol season 1 no wina tung nai chini bukhuk Rahel koloi borok norok no kaisa khok huyui secret khe Toni jak tongo Tamo kok hinmale norok omo video nugui no man khana omo hinike chini monai Rahel ni bumatei bufa chini monai Rahel koloi ni Khorang to kaham chung joto no saimano haidiba omono karibo bini bumate bufani Khorang bo asukheno kebel norom ngui tongo ekdom khana totok angke belekeno khana tokjaka amo video boroman male ang Instagram o viral ngmani nukha ang oroni nongno khosawi kisisa information tei nongno ang khana rena ni muchung khan bage ang omo video nong bage snamui tongo engke norok nawi no naidi Khorang belekeno khana tok tei Kutui angke no belekeno khana tokjaka noroke khana tokjak na khana tokjigya norok ni kisa wansung norok kisa comment no bongni bage kaham khai kisa norok comment khaina tapukdi engke norok kisa khanawi enjoy khaidi angke kha kayo borok practice khai kaham ke rechap ke tebo khana tongnai bongni bagui alada studio ro rechap ke belai kheno khana togano ne angte wansugo emne normal se busuk khana tok asuk practice khaija yawi sa hedi ban ke norok kisa khanawi enjoy khadi hambai am hay lama. Tay sa Europa. No, yung may pasin. Bahay mo tomani. No kasumoy ko bon sawoy no katang mani asike no wan sugo bekawo gedalay tonggo asike no wan sugo bekawo gedalay tonggo madimangkon muito ano saslang boyar sibay molki pilpuru to saragini ay susura Khorang Kutui bay nuhur puro mademangkon muito ano la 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 bayap song norok borong ni resam no khnawi belekeno khna tokjak khna ni ang belekeno khaw wansugo enka bayap song ang norok no tai kaisa kisisa kok ani phaisingti ang nong no kasana muchungo o kok hinke je tipra idol season 2 o participate khayo audition o je tiki nai rong no ang kisisa ani bukhani khapangni phaisingti ang norong no ani kha ka hambai norong no kisa kok kasana muchungo amo Tamo kok hinmale norok taibo practice khaiji tamni bagin kele belekeno tap taklayo belekeno kurung phaija khaidi ba am bagin norok belekeno nogo practice khaina nangnai te practice khaidi lukurok bai norok kaham ke norong ni hamjak mung to tongnai no norok practice khayoi teibo a jaga rogo norok teibo audition ready kaham khayoi ke chini hamjak mung bo norong ni logi no tongo enke all the best nongni bagoi angbo surinai enke kaham kurung tongdi norok jotono no hambai Kogon zagbka lenglana nini shamuno biar istri angkat kamu yang lah le bizosip le